Wari bwabona ibi? Mapema. Kuva isi baho amateka aranditswe, koresha umwanya. Kuva isi baho, twe turagiye. Turagiye n'ibi. Ewa, turagiye. Tunaenda. Aya, tunaondoka. Aya, tunaondoka. Aya, tunaondoka. Ewa, twe tugenda uko. Ibi ntibigenda uko nyene ivyo. Chéri, umusezero uramuzi. Kirarire. Nenda kwa ugiye wayiriye. Aya, ivyo nibanga ry'iwacu hagati jamwe. Ahubwo wagiye utayiriye kweli. Mugabo wayiriye. Oya, ntiyogenda uko nyene. Wogenda. Mvugisha ukuri. Aha nagiye kumara ukwezi n'inusu. Ukwezi n'inusu. Mugabo mugabo rero i Dubai, rero Dubai ntibaponyoka. Naha. Isinema nibaza kuri affiche ko ababonye affiche nibaza ko bayibuka. Se nta kibazo. Kingdom. Kingdom ni ibintu by'ubwami. Ni ibintu by'ubwami. By'ikinyafrika cyangwa by'iki? Kinyafrika ariko kivanze ki VIP. N'inzungu. Bo biravanze kinyafrika n'inzungu. Kubera umva kinyafrika harimwo magie. Harimo ibintu vy'ama magie. Ni ukuvuga ko harimo ibintu by'indege, ibigendajuru. Urumva muri Afrika naho nta bigendajuru bikora. Mugabo ubwami nibwo muri Afrika, mugabo ibigendajuru urumva ni technology y'Iburayi canke None y'ibindi bihugu. kuki muhisemo kuja i Dubai? Dubai wapi na wapi? Dubai, ino sinema yacu twege mu kuyikora, twayikoreye kuri chroma, ku bitambara. Hanyuma tuyitangura ku gitambara, irira ku gitambara. Turavye ibikoresho dufise hano mu Burundi canke muri East Africa, twasanze ivyo bikoresho bidakwiye. Kandi bisaba ko filime yacu tuyidandaza, igera kure ku isi. Turasaba ko yoja kuri Netflix. Bo baratwemerera, batwemerera cyane, dusaba condition yuko iyo filime itegerezwa gukorera imwe mu makampani afitaniye amasezerano na Netflix. Ni ukuvuga ko rero muri East Africa twararondeye turabura, bice bisaba ko turonka Dubai, baratwakira. Ubu rero nivyo bikorwa tugiyemwo, ego. Ni kuki mwahisemo gukora filime mwene iyo igizwe n'ubuhinga? Mubona isoko ryayo bizoborohera kuridandaza, mu gihe tuzi neza yuko isoko ry'amareresi ngaha ritameze neza? Burya baca umugani mu Kirundi ngo akeza karigura. Kandi sinibaza yuko iyo twobura isoko igihe wakoze ikintu ciza. Umefikiria jambo kubwa sana, halafu utaifanya pia Afrika ijivunie kuwa na mtu kama wewe August. Aho nyene bigakorwa n'umugenzi wanje nigishije ubuzima, nkamwigisha gukora, nkamwigisha buri kimwe cyose gishobora kumubeshaho, hanyuma akaza kunyihinduka akaba umugambanyi, agatangura kwifuza ivyanje n'ivyiwe. Bakunzi b'ireresi ndundi, saison ya kimwe ku kindi izokwama ibonekana kuri YouTube ya Heroes in Faith Entertainment buri wa gatanu, vendredi, igihe cy'isaha 11 z'umugoroba ku kadomo. Wifuza guhora ukurikirana iyo saison, gira subscribe kuri YouTube ya Heroes in Faith Entertainment, hama wamukurikirana iyo saison. Murakoze. None yes, bakunzi bakoresha umwanya media. Koresha umwanya media niyo kiraco nishiki umusego. Mu ndege, aéroport international. Airport. Meze gute, chef? Meze fresh. Ndabona muragiye. Ya, turagiye, turiko twitegura gusa je singenda. Okay. Aza kugenda aba bahungu. Yeah. Oya, simbizi, hari ikintu gato no kwibutsa abantu ko dukurikirana. Urabona uyu ni Jamari, ndibaza muramwibuka Jamari, ibintu vyinshi bisanga vyinshi yaciyemo. Rero Jamari hari sinema yakoze, sinema iri ku rwego mpuzamakungu, sinema agiye kudandaza ku mbuga zisanzwe zigura amafilme zikomeye cyane zitwa Netflix n'izindi nyinshi cyane. Rero uno munsi bafashe indege berekeza mu gihugu mu gisagara ca Dubai. Ndakuvuga ngo igihugu ca Dubai, gisagara ca Dubai. Rero hari ibintu vyinshi aza kutwigana gatoyi, kubera atubwira impamvu agiye Dubai. Kandi sinema yarahejeje gukorwa. Turi kumwe ngana Simbizi nk'umuntu ajejwe gushigikira urwaruka, ko Simbizi yarabenye umugambi wa mwene wacu, aravuga ati uyo muntu nuwo no gushigikirwa, kumushigikira kabisa, kuko ni ibintu vyatwaye imitahe myinshi cyane. Ivyunguka. Ko Simbizi nakubwira ati usohoye vyinshi wunguka vyinshi cyane. Ego rero ni Jamari, urabona imizigo bareje kuyizinga. Umuntu yakoze ino sinema yitwa Sheriff. Sheriff abenshi baramuzi cyane nk'abantu basaga kurikirana ibintu vya industry cyane. Jamari umeze neza ariko? Yemeze neza, ndashima Imana. Ino ikakuri havigira ikibazo. Uno munsi uragiye. Bo je nzogenda nyuma y'indwi zibiri. Ego urumvise kwanza Mesiela umwanditsi wa film. Iyo barayigumizaho. Yes, sinema yitwa gute? Iyigumaga? Yego. Kubera? Iyo ni binagumye ngaho. Ni biki? Nibiragumye ngaho. Ego. Imashini nibiragumye ngaho. Ego. Mbe iyo sinema yitwa gute je? Isinema nibaza kuri afishe ko ababonye afishe nibaza ko bayibuka. Se nta kibazo. Kingdom. Kingdom ni ibintu by'ubwami. Ni ibintu by'ubwami. By'ikinyafrika. By'ikinyafrika cyangwa by'ikinyafrika ariko kivanze VIP. Okay. N'inzungu. Bo biravanze kinyafrika n'inzungu. Kubera umva kinyafrika harimo maji. Harimo ibintu by'amamaji. No kuvuga ko harimo ibintu by'indege, ibigendajuru. Okay. Urumva muri Afrika naho nta bigendajuru bikora. Mugabo ubwami nubwo muri Afrika, mugabo ibigendajuru ni technology yiburaye canke. None kuki muhisemo kuja Dubai wapi na wapi? Dubai ino sinema yacu twege mu kuyikora twayikoreye kuri chroma ku bitambara. Okay. Hanyuma tuyitangura ku gitambara irira ku gitambara. Turavye ibikoresho dufise hano mu Burundi canke muri East Africa, twasanze ivyo bikoresho bidakwiye. Kandi bisaba ko filime yacu tuyidandaza igera kure ku isi. Turasaba ko yoja kuri Netflix. Bo baratwemerera dusaba condition yuko iyo filime itegerezwa gukorera imwe mu makampani afitaniye amasezerano na Netflix. Yego. No kuvuga ko rero muri East Africa twararondeye turabura, bice bisaba ko turonka Dubai. Baratwakira ubu rero nivyo bikorwa tugiyemwo. Ego. Niko ki mwahisemo gukora filime mwene iyo igizwe n'ubuhinga, mubona isoko ryayo bizoborohera kuridandaza mu gihe tuzi neza yuko isoko ry'amareresi ngaha ritameze neza. Burya baca umugani mu Kirundi ngo akeza karigura. Kandi sinibaza yuko twabura isoko igihe wakoze ikintu ciza. Icambere niteka ku gihugu, niteka ku Barundi, niteka kuri twege nyene twe tubikora. Burya umuntu atihayishije cyane ngo yihe icubahiro, nta muntu amuha icubahiro. Deja yuko wewe umanza ukiyemera, ukiha icubahiro, ha mundi muntu akaza kuguha icubahiro, mugabo wewe nyene wabigizemo uruhara. Rero twararavye dusanga n'abanyamerika canke izindi filime ziteye imbere, kugira zitere imbere barakoze. Yego. Burya ntiwavugira ngo baricaye, barakoze bashiramo uburyo bukwiye, bashiramo inguvu zose. Rero natwe turi muri East Africa dushibuza gukora kugira natwe dushike aho dushibuza gushika. None abazoyigura ni bako niko nabanda kubaje yuko icerekeye ingene amareresi adandazwa ngaha, kuko urabona murinze mufata amatike, amasejour, imisi muzomara bizotwara uburyo bwinshi. None ubwo buryo muzobugaruza mutega ari abantu nk'aba bariko barakurikira bavuga ati ne bano bantu bavuye mu Burundi, afashe itike y'indege zirazimvye. Muzomara mutekanya ku kwezi n'inusu, kumara ukwezi n'inusu Dubai, si kwa so na nyoko muzoba mwi hotel uko bigenda kose. Booking iyi hotel izimbutse ni $200 i Dubai. Hari $200 ku munsi kungana n'ukwezi. Guteranya rero n'uburyo ntiturashiramwo iryo shirahamwe naryo ryabemereye yuko muriza kubafasha nyene bivaye n'uburyo bukeya dufise ngaha. Kugira dutahuza abantu ati nemwe iyo mitahe yose mutekanya mwe kuyagarukana gute ku buryo n'indongozi bazi ko ziradukurikira ejo hirya ejo nibumva muri ko murasaba yuko hari ingingo runaka zofatwa kugira zibatera intege kugira bizoborohere gutahura. Rero reko ko ari abasazi bagiye ko nibaza ko twige turabana b'abarundi kandi turabarundi, yaba umuntu wese adukurikiye, yaba umunyagi ni mashini iragiye Dubai yo ukiwigize uko ntihavigira kimeneka. Inaenda Dubai mashine. Akwezi amanyagurika kwere ngaho. Okay. No kuvuga ko erega rana igituma je nibaza ko Tutazohomba. Bazi umuntu yiyumvira gukora indege. Bazi umuntu yiyumvira gukora indege. Yego. Umuntu yigeze gukora indege no kuvuga barahevye uburyo. Barakora. Natwe rero ubu buryo nimba butazogaruka. Muga basi tuzobe mu bantu bakoze basi. Yego. Bakoze ikintu ciza. Nejo tuzoguma muri izi sinema zacu dukina. Oya tukiza guhindura tujane n'igihe tujane n'isi. Urumva je vision mfise vision yuko tugira ku rundi rwego. Kubera iki Amerika tuyizi kandi ata muntu je sindahonyera muri Amerika. Muga Amerika ndayizi. Urazi ko hari umuntu wogira muri Amerika ubu ndazi nta murundi numwe atazi Amerika. Yego. Kandi nyinshi twa Amerika twayimenyeye mu mareresi. Sivyo? Bazi ko hari umuntu ari muri Amerika atazi Uburundi. Kubera ko atabuzi rero, kubera atahabubona, ata kintu kimwe kiburanga. Ariko rero Jamari ntiyizeye neza yuko amafaranga ari karemveste azogaruka. Bo jewe kuvyizera ndavyizera kuko byose ni Imana. Ibi nza kubikora naricaye nakubwiye wewe nageze kubwiye ko haciye imyaka irenga 5 ndiko ndapanga ino projet kugira ngo dukine filime. Nipfuza yuko ahubwo nimva hariya nzokubaka na sale ya Chroma, sale ya Chroma kugira ngo tuze turakina amafilime yo kubitambara gusa. Niyo video mfise. Nibaza yuko kuvuga ngo uburyo buzotwara, uburyo iyi filime izotwara ni burebure, ni bunini ku buryo buteye ubwoba no kuvuga. Ariko ico nshima Imana ko tuteza kubishikako. Ya. Murafise abantu babafashije kugira ubwo buryo mu bugereko? Twege nta muntu numwe aradufasha. Okay. Kiretse wari umuntu umwe gusa yigeze kutubwira ati ko mugiye akira gafanta mugende munywe amazi muzonywa mu nzira, uwo yarabayeho nawe ni umwe. Abandi nabo sinzi. Gusa sinitayeho imfashanyo z'abantu. Namanje vuga ati manze nkore, manze nerekana ibikorwa. Basi nzogira ico nsaba mugabo mfise ibikorwa bigaragara ushaka kwereka umuntu uti ngiki dukeneye gukora ikindi gikorwa gikurikira. Okay. Abandi barabagenda Dubai bagiye enjoyinga ya magorofa twarabonye Gasatube herukayo Karabasasi Burj Khalifa twabonye kya etage mugabo mwebwe sivyo bajanye mugiye mwitwariye ibitambara byanyu mugiye muri editing. Sivyo dufite na tournage hariya a Dubai. Muga tournage muzofilma bisanzwe cyangwa nabyo ne muzogira muri sale nyene? Ni muri sale gusa aho tuzokoresha na location zisanzwe kubera hari amazu meza meza. Okay. Okay. None ikintu do special ko igitangaje nuko mbona ni machine mugiye muyitwariye. Turakeneye musigure mu camake kugira n'amasaha arageze yuko mugenda muri cyo. Ya harageze. Kugira usigure n'umuvandimwe uyu w'ikimujaye ingo kwanza. Uyu n'umwanditsi ngende mugize. Uyu n'umwanditsi niwe yanditse iyo filime tugiye gukina. Ikimujanye i Dubai. Hamvu mugiye mutekeye n'amamashine. Abandi bavuga bati bahora bagenda bavuga teka tugiye imbokoboko byose tugiye kubikorerayo. Mugamwe mumuvanye ngaha mutwaye ama disque dure na project niwe. Siwe nabandi. Tukeneye kumenya rero. Bo nukuvuga ko imashini nivyo icyo kibazo ciwanje ni kibazo cy'umutekinisiye nyene abikora. Je bise nshobora kumwinjira mu buzima. Sinibaza impamvu yayitwaye muga je ico nzi kuco nuko tugiye ku kazi. Hama uyu uwo n'umwanditsi nibaza ko bamuzi. Kandi ni mu asase muri iyo film. Niwe yanditse niwe yanyina asase. Niwe azopfa ubwa nyuma. Niwe azopfa ubwa nyuma. Urumva agenda akazemye. Niwe ni munsi. Abana bo ni yakwigendera. Basi ni je mbandi ntaguhende. Bisigaye muzobona muri film. Ntavuye ngo niwe azopfa ubwa nyuma ntabyazi. Nawe arashobora kudapfa. Uyu azopfa muga nzomwica. Neza kuzomwica. Uzomwica. Je nzomwica. Kazi babimbwiye hakiri kare nitanga. Hama amasaha murabona ko agiye. Koresha umwanya kandi mwakoze. Ego cyane. Ego. Ama tubashimire vraiment muduserukire neza aba batipe muzokora niyo staff muzogerageze mwereke ko abarundi dushoboye gusa uburyo ari buke. Nivyo dukeneye ko tubereke ko twokora birenze mugabo ataburyo ataburyo. Numva nk'ubu iyo tuba dufite izo mashini hariya nabonye bazana ibintu by'amakamera wicara akakuzungurutsa urumva nta buryo dufite. Mwe mwakoresheje amanyanga. Ireme ntanya. Hariho rero ubu escrow ibintu yakoze wotwe ngo keguka. Nzobivuga filime ni yahera yasohoka. Tuze tubafasha tugende tubafashe dusunike. Murakoze cyane. Tupitie huko. We mpiyo. Nazo tubirabira indani hariya. Wamaze gusezera sheri none. Tugende. Chéri umusezero uramusura. Nenda kwa. Iye wayiri. Aya ivyo nibanga ry'iwacu hagati jamu. Ahubwo wagize utayiriye kweli. Mugabo wayiriye. Oya ntiyogenda uko nyene. Wogenda. Mvugisha ukuri. Aha nagiye kumara ukwezi n'inusu. Ukwezi n'inusu. Mugabe igare Dubai rero. Dubai ni baponyoka. Naha. Nah, bye. Mwene wacu. Oya urabizi ivyo birindiriye. Genda murabe ko harimo passport. Passport yiwe. Umviriza i Dubai ni baponyoka. Iyo nta ngorane. I Dubai ni baponyoka. Nta kibazo. Piano nta ngorane. Sawa sawa. Ebana bonne chance. Yego murakoze. Sio sie. Ni huyu hapa anaenda Dubai, anaenda kufasine, anaenda na kompyuta Dubai. Chef afan kuvuba wari bwabona umuntu atekera ibi yagiye hanze. Wari bwabona ibi? Mapema. Kuvisi baho amateka aranditswe. Koresha umwanya. Kuvisi baho. Twe turagiye. Yego. Turagiye nibi. Tunaenda. Aya tunaondoka. Aya tunaondoka. Aya tunaondoka. Ibi nibigenda uko nyene ivyo. Ibi nukunye. Oya abagiye asigaye umwe nyene aza kubikoreshereza i Dubai ivyo. Niwe atarazi. Imikembe iragiye. Imikembe inze amavoka. Ubu ngiye ko mugore ndamutaha. Yo, filime yakure yo. Bye bye. Yewe. Usigara turayiga. Ewe uradusigiye imbuga ndakesi. Uramudusigiye. Yo! Uramudusigiye. Uradusigiye imbuga ndakenda ma. Uzoharura amezi. Bye bye. Bye. Kabisa. Petko.